Komið bless og sæl. Það kominn hvítum árum fljúgandi allalið frá Siglufirði. Þaðan flaugan frá Evrópu búin að þvælast út allt. Búin að gera ýmislegt, ég ætla að kalla hann bara athafnamann, hann heitti Valgeir Sigurðsson frá Siglufirði, var sá sem að átti fræga veitingahúsið og barinn í Luxemburg, Cockpit Inn. Og við ætlum að spjalla saman á eftir. Valdir, velkomin. Hvað það fyrir? Athafnamaður, ég sagði athafnamaður. Það ekki maður sem alltaf verið að gera eitthvað? Jú. Ert þú ekki þannig? Jú, ég hef alltaf verið. Já. Hvað þetta að gera núna? Núna ég að flytja inn þríhjól. Flytja inn þríhjól? Já, frá Kína sem eru rafdrifin. Já. Og ég auglýsi þau sem vinnuhjól.is Já. Og þetta nú bara rétt að byrja en líkar vel. Já, búin að selja eitthvað að þessu? Búin að selja núna sennilega 30 hjól. Nei, er það? Ég sá nefnilega eitthvað með því, var þetta ekki í Mokkanum með eitthvað? Jú, nýlega búið að vera grein í Mokkanum. Einhverju frásögn að þessu? Já. Og er þetta marga tegundir og? Já, það hefum verið með 5 tegundir og stærðir. Já. Og ég býst við að þetta eigi eftir að taka flugið. Er þetta ekki svona, eins og maður segir, er þetta ekki svona eins og asíuhjól, þar sem asíufólk notar mikið, lítil, rafdrifin eða mótordrifin farartæki? Einmitt. Þetta er geysilega útbreytt í Asíu. Og hendar þetta vel hér heima? Mjög vel. Og eru margir silfinningar komnir á þetta? Já, það eru minnst okkur 4 hjól á Siglufirði í gangi. Já. Svo er eitt hérna inn á Akureyrarflugvelli hjá Norlander. Já, þarf að skrá þetta? Nei. Það þarf ekki að gera það? Nei, þetta er bara eins og svona rafskutla eða hérna reiðhjól. Já. Sko, nú, þú ert komið til Siglufjarðar aftur, eins og maður segir. Já. Hvað varstu lengi í burtu? 30 ár. 30 ár? Hvenær fórstu? Hvað varstu gamall? Ég fór 1975. Hvað varstu gamall þá? Hvað var ég gamall þá? Já. 32 ára. Já. En þú ert siglfirðingur? Já. Og bjóstu þá alltaf á siglu áður og fórstu af stað? Nei, ég flutti frá Siglufirði þegar ég var 17 ára þá til þess að fara í skóla. Í Reykjavík, þá fór ég hérna Það hét Matsveina og Veitingaþjónaskóli Íslands. Já. Og ég útskrifaðist þar 1970. Sem? Sem matsveinn. Já, ertu kokkurinn sem maður segir, eða matsveinsmeistari? Já. Og eftir það nám þá fer ég til Sviss. Á hótel rekstrarskóla. Já. Og er þar í 2 ár. Já. Og útskrifast úr því það var það? Já. Var þetta brautin sem þú ætlaðir að fara? Upphaflega ætlaði ég að læra flug. Já. Ég hef alltaf verið flugdellumaður. Já. En bara á þeim árum sem ég var í bóklega náminu í Reykjavík, að þá bæði átti maður nú litla peninga og hérna útlit fyrir atvinnu í flugi voru sáralitlar. Þannig að borgaði sig þá ekki eyða tíma og peningum í þetta? Akkurat, þannig að ég hætti við. Sérðu það eftir því? Nei, alls ekki. Og hvað tók þá við? Þá ertu búin að læra matsveininn og þú ert búin að taka hótelskóla og hvað svo? Já, ég var að læra matsveininn, þannig að og já, ég sem sagt hætti bara af því að það var bara það talað að veri örugglega enga vinnu að hafa. Nei. Þannig var nú það bara. Já. En svolítið skrítið vegna þess að þú ert kannski svona af almenningi þekktastur fyrir það sem þú varst með í Luxemburg, veitingahús og bar þar eða pub, já. Cockpit Inn. Og þar var allt flugtengt.
Jú, akkurat. Allar skreitingar og efni og annað slíkt. Jú, það var bókstaflega íslenska flugsagan í máli og myndum. Já, og hvenær stofnaði það? Ég stofnaði það 1980. Já. Þá opnaði það. Ég var búinn að vera með annan veitingastað áður. Mm-hmm. Í Lux. Í Luxemburg. Já. Sem hét Loch Ness Pub. Mm-hmm. Og það var svona í skoskum stíl. Já. Og var líka geysilega vinsæll staður. Já. Og hann opnaði 1976. Sko, ég kom aldrei þarna, því miður. Þá skilst mér að bjórdælurnar hafði verið sko elsnetisgjafirnar úr gamalli flugvél. Jú, það var úr DC-6. Já. Jú, það voru svona, já, bjórdælurnar voru þrottlurnar, sem sagt, bensíngjöfin. Já, já. Já, og tankselektorarnir. Já, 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 já. Þetta þótti rosalega sniðugt. Þetta var vinsælt. Já. Hverjir sóttu þetta? Sóttu staðinn. Já, það voru nú aðallega, ég skulle segja, útlendingar sem byggu í Luxemburg. Já. Sem var alveg geysilegur fjöldi. Já. Því að það var svo mikið af bankamönnum og fólki sem að vann við svona brókerar sem það kallar. Já. En hvað alla sko flugliðana, íslenska flugliða sem að höfðu komið þarna með sameiningunni við Cargo Lux? Já, já, já. Þeir voru má segja fastagestir. Já. Já. Og hvað? Flugfólk frá Luxair kom mikið og Luxavia sem var suður-afrikanskt félag. Sko, þetta var líka veitingahús. Já. Og kokkaði þú sjálfur? Stundum. Já. Ég gerði það. Ég var annars með yfirleitt með tvo matreiðslumenn. Já, já. Þetta er sveinstykkið. Þetta er ungi maðurinn með sveinstykkið. Íslenska sveitabæ. Já, það var hangikjöt að íslenskum hætti. Já, já, já. Varstu þá með eitthvað svona íslenskt tema í þessu eða varstu bara með flugtengt tema eða? Nei, ég var með ég meiri sig að flutti frá Íslandi og bæði gæsir og rjúpur. Nei. Jú. Ég seldi mikið fisk, sérstaklega lúðu, stórlúðu. Já. Ég flutti mikið af henni til Luxemburg. Ég tók stundum tonn í einu. Af lúðu? Já, stórlúðu. Við eigum myndaðir þetta með stórlúðu. Já. Er það þeirri utan veitingastaðinn? Já. Já. Og ég hafði sem sagt lúðusteikur sem voru gjarnan fylltar með reykti síld. Já. Og gráðasti. Var það eitthvað, voru þetta uppskriftir sem að þú gerði sjálfur og hugsaðir jafnvel að heiman og þess aftar? Allt sjálfur, já. Og þetta hétur á frönsku sko, steak du flétan. Flétan er lúða á frönsku og þetta var geysilega vinsælt. Já, enda er þetta. Seldi alveg óhemjað þessu. Þetta er gott. Já. Grættur á sem og ég meiri sig að og seldi líka skyr. Það var að fá skyr í desert. Já, grættur á sem stað? Já, ég þjónaði mjög vel á honum. Já. Já. Manstu? Enda var það þegar ég seldi hann að þá var það sko, þá var það bankinn sem kom með kúnan. Já. Ég leitaði ekki kúnanum. Bankinn kom með kúnan. Já. Þessi sem keypti, hann var að leita að arðbæru fyrirtæki í Lux. Já. Hann var einn af eigendum bjórfyrirtækis í Bretlandi og hann leitaði til bankans og bankinn benti á þetta. Já. Af því að bankinn vissi að þetta var stöndugt og gott fyrirtæki. Já. Er þetta starfandi ennþá? Nei. Af hverju? Já, ég veit ekki hvað að segja. Eftir að ég fór úr fyrirtækinu, þá bara fór það niður því að eigandinn var ekki á staðnum, sko. Já. Og hann setti, hann setti staðgengil
þarna í í hérna í sitt starf eða í mitt starf þarna. Já. Og maður má kannski ekki segja það þannig að því að maðurinn hann var svartur. Skilurðu? Já. Hann var svartur Indverji. Já. Og það þurfti bara ekki meira til maður þarna í Lúxemborg. Það þurfti ekki meira? Nei. Nei. Já, já. Sko, í hvað fórstu þá þegar þú hættur með kokpitinn? Í hvað fórstu þá? Já, ég var svona byrjaður með hérna áfengið, sko, já. Vodkan. Og líka með svona brennivín. Já. Og brennivínið, það náttúrulega náði aldrei neinni stórri sölu. Nei. Og en vodkinn var geysi vinsæll, sko. Lestu þá búa til fyrir því vodka? Eða hvað? Hvaða vodki var þetta? Nei, vodkinn var geysilega vinsæll og það var auðvelt að selja hann, sko. Já. En þetta brennivín okkar, sko, það hafði rosalega erfitt að selja það. Og já, íslensk brennivín. Já. Og varstu þá að flytja það til þín og reyna að koma því út þar, eða? Já, ég ætlaði mér að gera það. Já. Og leitaði til hérna áfengisverslunarinnar hérna, já, já. Jóns Kjartanssonar sem þá var forstjóri. Já. Og en hann neitaði að framleiða þetta undir þessu vörumerki sem ég vildi hafa á flöskunum. Hann sagði að væri fyrir sko fyrir neðan virðingu íslensku þjóðarinnar að selja framleiðslu vöru sína undir þessu heiti Black Death. Aha. Sem hafði lagt hálfa þjóðina í gröfina á sínu tíma. Svartidauði. Þetta var svona orðað í svarbréfinu frá honum. Já, en sko brennivín var oft kallað svartidauði. Jú, jú. En það var aldrei framleitt sem slíkt, sko. Nei. Það var bara í munni fólksins. Hvað þetta með í töskunni? Já, og ég, hérna, ég skrásetti þetta árið 1978. Já. Fyrsta merki til skrásetningar á því ári. Er, sko, þetta er innsiglað? Já. Ha. Það gutlar í þessu. Jú, þetta er orginal alveg. Er þetta Black Death flaska? Já. Og var þetta svona útlítandi þegar þú seldi það? Já. Og stóð bara svona í hillum? Já. Made in Luxembourg? Já. Og þá náttúrulega er engin, jú, Icelandic tradition, já. Þetta var svona í fríhöfninni í Luxemburg. Já, já, en seldist þetta eitthvað? Þetta er alveg rok seldist. Það gerir það? Já. Já. Það er ennþann dag í dag verið að spurja mig um þessar kistur, sko. Nei, er það, já. Já, þetta var svona vinsælar gjafa umbúðir. Já, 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 já. Heyrðu, og það þurfti náttúrulega þá að smíða þessa kassa og þarfram þetta í gott horf. Já, ég komst að samkomulagi við, hérna, við fangelsið í Luxemburg og þar mikið allslags smíði innan fangelsinsins. Já. Þannig að fangarnir í Lux, þeir smíðuðu þessar kistur. Þeir smíðuðu þessar kistur? Já. Og þú borgaði svo bara fyrir það? Já. Og máluðu þær og gengur frá þeim á þennan hátt? Já. Já, já, já. Þetta merkir á bílnvíðinum? Já. Já, já. Ha. Ertu enn tengdur þessu? Ertu enn að gera eitthvað undir þessu nafni? Já, já, já. Og síðan bætti ég tveimur gítörum, sko, í merkið, sko. Það var út af því að Slash í Guns N' Roses, hann vildi endilega auglýsa Black Death. Nei, er það? Já. Já, já, já. En ég sé sko á öðru, að því þú talar Guns N' Roses og Slash, að það var nú ýmislegt annað sem að var notað til þess að auglýsa Black Death. Jú, jú. Það er bara íslensk, norlensk, akureysk, fegurðardrottning. Já, já, two Icelandic winners. Two Icelandic winners? Já. Ég fekk mörg gæða velun fyrir hérna, brennivíni sem ég framleiddi í Luxemburg. Já, og er það? Já, já, í International Wine and Spirit Competition í London. Og Mont Selection í Belgíu. En sko, varstu þá að, sko, þú varst með hennan vodka líka. Já. Við erum konir bara í áfengisumræðu, sko. Hérna ertu með, hvað er þetta? Þetta er hvað? Ursus vodka. Já. Og hvað?
Ursus of Iceland. Ursus of Iceland? Já. Ég gerði þetta merki og framleiddi sem sagt Ursus vodkað nokkur ár og leta svo í leigu. Já. Ég bara þetta þurfti svo mikið fjármagn í þetta að ég hafði það ekki sko. Já. Ég ekki fæddur með skeiðina sko. Nei. Þú þarft að vinna fyrir öllu þá meina. Já. Já. Og leta til leigu og þetta svona byrjunin á hönnuninni á umbúðunum. Þetta þarna? Þessi hérna. Já. Já. En þetta nummer 2. Og svo þarna hún nokkurn veginn komin sko. Já. Þetta var náttúrulega bara ódýrasta flaskan sem maður var þá hægt að fá, svona Svenefels flaska. Já. Skilur þú, svona standard. Já, en svo kemur sko allt annað útlit. Já, svo fyrir rest var búið að, já, þá var komin hérna alvöru hönnuður í málið sko. Já. Og hjálpaði mér við þetta. Já. Og þetta var endanlegt útlit. Þetta er endanlegt útlit. Já. Og er þetta enn í framleiðslu? Ég bara satt að segja að veit það ekki. Nei. En þessu sem sagt merki má segja að því var bókstaflega stolið af mér. Nú. Ég leta í leigu. Já. Og seldi síðan réttin á því í nokkrum löndum, í Benelux löndunum, seldi fyrirtækinu það. Já. En þeir seldu það aftur og seldu það þá worldwide rétt. Nei. Jú. Og svo var mér bara boðið að ég skyldi bara sækja rétt minn ef ég hefði hann. Já. Og það var náttúrulega við Ramman Reiba draga því að þetta var stærsta drykkjar fyrirtæki heimsins. Já. Með hera lögfræðingum í öllu löndum. Já. Þannig að þeir var bara boðið, náðu þeir bara í lögfræðingvinnur og gerði eitthvað? Já. Lendur þú oft í svona málum? Já, til dæmis í Bandaríkjunum að ég var búinn að setja upp skrifstofu í Los Angeles og það gekk reglulega vel að koma því á markað. Já. Og svo var þetta farið að ganga sem sagt það vel salan að keppinautarnir sem áttu hinn vodkamerkin á markanum þeim leist ekki vel á það sem var að ske. Já. Og byrja með því að fá hérna það var selskapur sem heitir MAD, The Mothers Against Drunk Drivers. Já. Og þeim var borgað undir borðið til þess að senda inn kvörtun til yfirvalda. Já. Og kvörtunin fólst í því að ég væri að nota unglinga hljómsveit. Já. Til þess að koma þessu á markað og væri að hafa þetta fyrir ungu fólki. Var það þá Slash í þarna? Já. Slash í Guns N' Roses. Guns N' Roses. Já. Já. Og þar með var þetta kallað úr öllum hillum. Nei, hei. Jú. Og þetta var náttúrulega rosalegt. Og bara þitt. Áfall. Já. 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 En sem sagt, Surgeon General, hún hétta Antonia Novello í gamla Bush stjórninni. Já. Hún skipaði þetta skildi tekið úr öllum hillum. Nei, nei. Jú. Og svo er náttúrulega þegar svona skeður að þá er svo erfitt svona comeback. Já. Það er kostnaðarsamt og þessi sem sagt forstjóri fyrirtækisins sem átti flest áfengismerkin að hann gaf það út til sinna viðskiptavina ef þeir væru að vesla með Black Death þá myndi hann taka frá þeim sín merki. Nei, jú. Það er þetta bara, þetta er gamla já, góða. Þetta sagði hann opinbarlega, en hann hlaut bátt fyrir. Já. En hvað var þá þetta hjá þér? Var þetta ekki þá óskaplega erfitt og tapaðir á þessu? Hvað gerðist? Jú, þetta var rosalega erfitt og málaferli, en ég vann öll málaferlin. En það tók langan tíma. Já. Og fyrir resta þá, hérna,
var ég bara að gefast upp. Já, það var það. Já, en það er svona sem það fara að í Ameríku. Svona fara þeir halda þeir bara í málaferlum þangatlega þú verður gjaldrota. Já, já, já. En sko, þá náttúrulega getur maður að ímynda sér, miðað við söguna þína, hvað þú hefur gert og annað, að þú hefur þá fundið þér eitthvað annað að gera. Já, ég var, þá byrjaði líka með bjórinn. Byrjaði með bjór? Byrjaði með bjór, já. Hvað hét hann þá? Black Death? Black Death, já. Já. Og svo var ég líka með bæði gin og rom. Já. Og hérna, já, og tequila líka. Já. Er þetta sko, er þetta arðvænlegt að vera í þessum business? Já. Það, ef þú nærð að selja mikið magn. Já. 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 En þú verður að selja til þess að bjór verður að selja geysilega mikið magn til að hafa eitthvað út úr því. Já. Varstu alltaf með huganum í það að finna eitthvað til þess að vera svona í business? Já. Hefur alltaf verið svona? Já. Já, já, já. Þeir eru aldrei dottið í huga að segja, já, já, nú komið nóg, nú ætli ég bara að vera matsveinn og dunda við að búa til mat, handa fólki og sleppa öllu hinu. Nei, ég byrjaði líka á skal ég segja, að búa til fiskpilsur. Ég hef rosa mikinn áhuga á því og verið að dunda við það. Ennþá? Já. Fiskpilsur, já. Fiskpilsur, já. Og hvernig gengur? Já, það hefur bara gengið bara ævintýralega vel. Og hvað er hægt að ná í þær? Pilsurnar eru góðar, sko. Já. Hvað er hægt að ná í það? Já, það eru ekki konar á markaðinn. Það eru ekki konar á markaðinn, en þú ert að vinna í því? Já. Já. Og ég sennilega byrja, þegar ég kem heim núna í daga, þá byrja ég að, hérna, laga fass og búa til pilsur. Þú ert alveg rosalegur. Hvar endar? Ég er alveg samfærður að sko, fólk er alltaf að tala hollustu og ég hefði mjög gjarnan vilja keppa bara við rollupilsurnar, sko. Já, já, já. En Valgeir, nú ertu komin heim aftur. Já. Til Sigló. Já. Af hverju fórstu ekki til Reykjavíkur? Það er stærri markaður, það er fleira fólk. Já, það er að því að ég er náttúrulega ræturnar eru þarna fyrir norður á Siglufirði. Já. Og þar er nóg við að vera. Hvað er þetta að gera? Og til dæmis þar á ég land og svona, þú veist, ég er fjölskyldan á hérna, Siglunesið, sko. Já, nú. Og þar er ég mikið í tófveiðum til dæmis, já. Hæ? Já, já. Og það er alveg merkilegt með tóuna, það er sama hvað drepur af henni, hún kemur bara alveg eins og grasið, sko. Já, já. Þetta ár til dæmis þá drep ég 25 stykki. Já. Því að þarna á Siglunesinu var mjög fínt æðavarp. Já. En svo eftir að fólkinu fækkaði, þá fjölgaði tóun í. Já. Og tóan eyðir bóstalega öllu, það er sem það er. Já. Og ég og mín fjölskylda, við vorum þarna í 14 ár að reyna að koma upp æðavarpin aftur. Já. Með því að við keyptum 70-100 æðarunga á hverju vori. Mm. Bæði hérna frá Hrísey og eins innan úr Skagafirði. Og í 14 ár reyndum við þetta. Með því að vera þarna, en tóan hafði betur. Hún tók það? Já. Já, já, já. Fjölskylda þín, hún talar fjölskylda þínu, hverjir eru fjölskylduhægir þínir eða þetta orðað svona? Já, ég kem úr fjölskyldu sem það eru fjóri bræður. Já. Móðir mín er sko fædd og uppalinn á Siglunesi. Mm-hmm. Afi minn var þar fyrst í vitavörðurinn og þannig tengist í nesinu. Mm-hmm. Áttu börn? Já, já, ég er búinn að eignast 6 stráka. Já. Fjórum konum. 6 stráka með fjórum konum? Já. Hvar eru þessi stráka þér? Ég er aðrir betur. Já, mér finnst það bara vel gerst. Þetta er ekki leggjandi á eina konu. Nei. Hvar eru þeir? Já, það eru 2 í Bandaríkjunum. Mm.
einn í Svíþjóð, þrýr eru hérna heima. Já. Góðu sambandi við þá? Mjög góðu. Duglegir strákar? Og mömmuna líka. Já. Já, já, já. Já, þú ert í góðu sambandi við allt þetta fólk? Allt fólk, já, já. Já. Við hittum stundum, reynum að hittast alltaf einu sinni ári. Já. Líður þeir vel á Siglufirði núna, bara þessa stundirnar? Já, mjög svo. Þú ert með lítið veitinghás? Já. Hvernig gengur? Ég rek þarna ásamt bróðir mínum, lítið matsöluhús sem er eingöngu með sjáafhang. Já. Og það hefur bara gengið þokkalega. Já. En það verður nú bara að segjast eins og er að árið í ár er miklu lakara heldur en árið í fyrra. Já. En samt svona mikil í rauninni, mikil umferð og annars slíkt. Já. Hvað veldur? Já, ég held að sé krónan. Já, já. Því að nú rekst maður svo mikið á túristana að þeir eru bara í kjörbúðinni sko að já. Matast. Já. Á, sem að maður sá ekki áður. Mm. Síðasta spurningin, hvernig verður framtíðin á Siglufirði? Ég held að sé mjög björt. Mm. Það er mikill uppgangur í öllu sko. Já, við talan ekki eftir að jarðgöngin komu hérna inn á Eyjafjarðarsvæðið. Já. Að það gjör breytti lífinu fyrir Siglfirðinga. Já. Þannig ég hefði sennilega ekki farið út í rekstur á Siglufirði hefði þessi göng ekki komið. Já. Nú ætla ég að taka mynd af þeir í lokin. Ég ætla að hafa þennan kassa hérna með ef ég næði. Svo sjá. Valgeir Sigurðsson frá Siglufirði. Já, það er hlýtur að vera svona einhvernig sem ég var að gera þetta. Já, já, kom vel út. Valgeir, þakka þér fyrir. Valgeir, það er bara að hafa mig.